Azul. Tagi terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, la JSK, akken ad terzu yiwen le voyage i ɣezzifen deg ussan-agi d-iteddun, azekka neɣ slazekka, ɣer Lkamerun, anda ara temlil d terbaɛt iwumi qqaren Coton Sport, ass n larebɛa, 21 yebrir, di Garoua, deg umalu n tmurt akini, ilmend n wass wis xemsa, terbaɛt B, terbaɛt tis snat n teqbuct n la CAF. D yiwet tirza ara iḍulen, u diɣenni mebla ccek ad yili leɛtab deg-s, imi tezga-d ɣef lebɛid n 5000 n les kilomètres gar-aneɣ ar dinna, u d acu kan, ad rzun s ttawil n tmesrifegt spécial neɣ un vol spécial, d yiwet tirza ara idumen azal n 5 swayeɛ neɣ akter. D aya ifi imḍebbren n la JSK heggan-d akken ad rzun ar dihina, ma ulac 3 yyam uqbel timlilit akini. Dinna, deg umkan, terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ilaq ad tebnu belli ad tali la température, ad yili uzɣal, imi ad yessaweḍ gar 40 ar 45 les degrés. Timlilit ad d-tili ɣef 5 n tmeddit. Inaddalen neɣ imyuraren n la JSK, ass-agi n wass n ssebt ar uɣalen ar uheggi n temlilit akini, ad uɣalen ɣef 10 n yiḍ, axaṭer teẓram d Remḍan, ad uɣalen ɣer uheggi deg unnar umenzu n Nuvember, mbeɛd imi reyḥen yiwen wass, iḍelli n wass n lǧemɛa, mbeɛd imi d-qqlen di Sṭif, anda xesren, akken teẓram, yiwen yiswi ɣer ulac, ilmend temlilit yettwawexxren n wass wis 17, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Imyuraren n la JSK ad rzun ɣer dihina, u ẓran belli tarbaɛt akini n Coton Sport d nutni i d imezwura n le groupe. Imi sɛan tesɛa tneqqiḍin, nutni ttabaɛen-d setta tneqqiḍin deffir deg umkan wis sin. Meɛna ma yella tarbaɛt n la JSK tfuk timlilit-ines taneggarut, nettat akked Renaissance n Berkane, ulac ar ulac, i tama-s Coton Sport, tekrazi terbaɛt n Napsa Stars deg wakal-is, deg wakal n Coton Sport, s xemsa yiswiyen ɣer yiwen di Garoua, ilmend n wass wis rebɛa, tarbaɛt akini neɣ le groupe akini i tettiki la JSK. Ad d-nini kan Coton Sport texṣer d akini d ass n tlata meɣres di Tizi Wezzu zdat la JSK, s yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna deg imir terbeḥ akkit timliliyin-ines, terbeḥ Berkane dinna di Garoua s sin yiswiyen ɣer ulac ass n 17 meɣres, terbeḥ Napsa Stars akka ass n 11 yebrir akini s xemsa yiswiyen ɣer yiwen, u terza diɣenni ar Napsa Stars, anda i d-terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, lweqt ideg la JSK, akken teẓram, texdem dinna sin yiswiyen ɣer sin. Donc, tarbaɛt n la JSK, mebla bla timlilit-nni neɣ en dehors temlilit-nni i terbeḥ dakini contre Coton Sport exactement, ass tameɣrest, yiwen yiswi ɣer ulac. Timliliyin-ines merra d les matchs nuls. Match nul nettat akked Napsa Stars di la Zambie, sin yiswiyen ɣer sin. Match nul ulac ar ulac, nettat akked Renaissance de Berkane di Lmerruk, ass n 4 yebrir, ulac ar ulac, u diɣen ulac ar ulac, dakini deg unnar umenzu n novembre, ass n 11 yebrir, daki di Tizi Wezzu. Bla ccek, Coton Sport ad tebɣu ad d-terr ttaṛ n lexsara-nni i texṣer dakini di Tizi Wezzu, meɛna surtout ad tewwet amek i tura ad teḍmen aɛeddi-ines ɣer zdat di lmatch akini, lmatch n Berkane i d-iteddun, i s-id-iteddun i nettat. Ma d tarbaɛt n JSK, mebla ccek, nettat ad tewwet lmeǧhud-is, ma ulac ad d-tawi match nul dihina di Garoua contre Coton Sport, bac akkenni, ma tewwi-d ma ulac tinqiṭ, ad tezmer, ma terbeḥ contre Napsa Stars n la Zambie daki Tizi Wezzu, timlilit taneggarut, terbaɛt, le groupe akini, terbaɛt akini, ad teḍmen ad tɛeddi zdat n Berkane. Ad d-nini kan tamurt akini n Garoua d yiwet n temdint n Lkamerun i d-izgan d tis tlata tmurt akini n Lkamerun. D la capitale n la région umalu n tmurt akini, u diɣenni d le chef-lieu n département, département akka am lwilaya daki ɣur-neɣ n Bénoué. Tesɛa azal n 900 000 imezdaɣ. Tettwalim kter n Tizi Wezzu, gar 250 000 ar 280 000 imezdaɣ i tesɛa Tizi Wezzu. Meɛna takini d taqsiṭ nniḍen. Tanemmirt-nwen.